السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں۔ مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے، مجھے عشق ہے تو رسول سے، یہ کرم ہے زہرا بتول کا، میرے منہ سے آئے مہک صدا، جو میں نام لوں تیرا جھوم کے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام۔ مجھے عشق سرو سمن سے ہے، مجھے عشق سارے چمن سے ہے، مجھے عشق ان کے وطن سے ہے، مجھے عشق ان کی گلی سے ہے، مجھے عشق ہے تو علی سے ہے، مجھے عشق ہے تو زہرا سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسین سے، مجھے عشق شاہ زمن سے ہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام۔ ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا، جہاں عشق ہو وہیں کربلا، میری بات انہی کی بات ہے، میرے سامنے وہی ذات ہے، وہی جن کو شیر خدا کہے، جنہیں باب صل علی کہے، وہی جن کو آل نبی کہے، وہی جن کو ذات آتے، علی کہے وہی پختہ ہے۔ میں تو خام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه. Depi ki lalinn finn paret pou lemwa Muharram 1448 Hijri, Allah pe permet nou pou nou zwenn dan masjid touleswar apre Salatul Isha, pou gagn lokazion aprann lor nou listwar e anmemtan lavi bann gran personalite ki res kom enn rol model pou sa ummat la ziska Yawmul Qiyamah. Nou fer dua Allah Subhanahu wa Ta'ala fer koboul nou prezans. Allah akord nou sa bann majalis la so barakat dan nou lavi, dan nou rizk, dan lavi nou bann zanfan. E Allah Subhanahu wa Ta'ala, li donn nou so vre rekonpans dan kabar e dan axirat, inshallah. Kom dabitid, kouma tou le lane, alhamdulillah, dernie lanwit ki nou organiz majlis dan masjid, nou terminn li par enn sesion de quiz. Nou prepar sertin bann kestion baze lor bann explikasion ki nou fer mem. Avek bann maksad, bann bon niyet, ki sakenn parmi bann manm piblik ki vinn asiste ou teste ou konesans. E anmemtan, pou bann seki pa ti la, oubien bann seki pa pe konn repons la, kan repons la vini, zot reantann li, inshallah. Alor, pou set ane, alhamdulillah, avan ki nou vinn lor bann kestion, nou teni a remersie ladireksion masjid, anmemtan bann frer, bann ser, ki zot kontan kontribie dan sa bann kiksoz la. Allah donn zot so rekonpans, inshallah. E pou set ane, nou ena bann kestion osi pou bann zanfan madrasa apar e pou bann gran apar. Alor, inshallah, nou pou koumans nou sesion quiz par bann zanfan madrasa. Ena enn frer dan landrwa, alhamdulillah, li'nn roule sponsor, li'nn kontribie, li'nn aste bann kado. Alor, nou'nn swazir de kestion pou bann garson e de kestion kote bann fi. Me mo redir, les lokazion bann zanfan madrasa reponn sa bann kestion la. Alor, nou pran premie kestion ki nou ena pou nou bann zanfan madrasa, kote bann garson isi. Ekout kestion la bien. Nou ti aprann parmi bann zour majlis, kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti vinn katriem khalifa de Lislam, ena trwa lager ki li'nn bizin fer fas, trwa batay. Enn parmi sa bann lager la, enn kote ti ena li, enn kote ti ena sa sahabi ki finn koni kom Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Kestion la se, sa lager la, kouma ti apele? Seki kone lev lame, pa reponn bout. Seki kone lev lame la. Mo redir, sa lager ki finn ena ant Hazrat Ali radiyallahu anhu e so larme enn kote, e de lot kote Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, alor sa lager la, kouma ti apele? To pe pran repons ek li. Ale, dir mwa. Dir subhanallah, subhanallah. Alor, mo invit nou frer Bay Richard mem. Mo invit li devan, alhamdulillah, li'nn roule kom enn ankourazman pou sa bann zanfan la. Alor, sete lager Siffin. Enn batay ki finn ena, mashallah. Barakallah. Lager ki finn ena ant Hazrat Ali radiyallahu anhu e Amir Muawiya radiyallahu anhu. Deziem kestion pou bann garson. Nou ti aprann kan nou ti pe explik trwaziem khalifa de Lislam, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu, dan so lepok, ti ena enn monafik ki ti fer bann dezord, ti fann bann rimer, akoz sa monafik la mem ki Hazrat Uthman radiyallahu anhu, finalman, li vinn shahid, sa munafik la, kouma ti apele dan Madina? Sa kone lamem, mem garson. Kouma sa munafik la ti apele dan lepok Hazrat Uthman radiyallahu anhu, limem ti met dezord partou. Ale dir. Mashallah. Ya subhanallah, pou sa garson la. Abdullah bin Saba. Lane dernie, ti konn enn repons, nou pa ti donn li lokazion, li ti plore, ti al lakaz, akoz sa mo donn li repons. Mashallah, Allah donn barakat, inshallah. Pou bann lezot zanfan osi. Alor, sete Abdullah bin Saba, li enn munafik ipokrit ki fann dezord partou, met dezord ant bann dimoun ek Hazrat Amir al-Mu'minin Uthman radiyallahu anhu. An pasan, li mo dir enn zafer. Ou pe trouve sa lane la, bout an bout majlis, mo pe atir ou latansion, fer atansion avek bann Shia. Ou kone dan Moris, pena bann deba lor sa bann zafer la. Parski zot, sa bann seki ena la, zot pa konn zot zistwar mem, zot apel zot Shia. Manti, zot pa Shia, zot pa kone ki vedir Shia. Definision la mem, zot pa kone. Nek zot kone, kouma dir, ka dir zot sa 10 zour la, bizin desann lor terin par isi. Zis sa mem la. Me listwar la mem, konsepsion la, kontex la, krwayans la. Ou kone bann Shia, zot krwayans ki ete, parey kouma nou dan Ahl Sunnah wal Jamaah, nou ena diferan silsila. Me fode enn dimoun rant dan Ahl Sunnah wal Jamaah, la li pou konpran. Dan Shia osi, ena diferan group sa. Enn group parmi bann Shia ki ena, ou kone zot konsepsion lor Hazrat Usman ki ete, zot dir Usman ti enn Zwif, li mor kouma enn Zwif. Ou pe konpran kifer mo pe res atir latansion bann zenes, napa rant dan sa bann piez la, brit brit, pa nek al enn plas brit brit. Kouma ou kapav partisip dan bann kiksoz kot sa bann dimoun la ena sa bann move krwayans la, pou selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe dir Uthman fil Jannah. Pou selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sak nabi dan Jannat li pou ena enn konpagnon, e mwa mo konpagnon dan Jannat li pou Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. To dir mwa Hazrat Uthman li ti mor kouma enn Zwif. Naoudhubillah min zalik. Kouma ou kapav soutenir sa bann zafer la? Alor, li al shahid akoz ti ena sa munafik la, Abdullah bin Saba. Alor, sa de kestion termine pou bann garson. Mintnan, nou ena de kestion pou bann fi madrasa ki pe ekout nou. La, gete, zot ase gran. Bann frer ki la, bann ser ki la. Mwa bizin vinn dir ou ki kan pe poz kestion, napa tir portab pou al demann Google AI. Mwa bizin dir ou sa bann zafer la. Alor, mo espere kote bann ser osi zot konpran sa bien. Taler kan kestion vini, tou zot tou portab dan pos. Kone mo kontan organiz sa, me mo pa kontan tann palab apre. Sa ki mo pa kontan la. Tou dimoun kan vini, inn ale, seki inn reponn, inn gagn so kado. Apre, ler tann palab. Ah, mo ti kone, pa'nn les mwa reponn. Ah, inn get figir, inn reponn. Mo pa le tann sa bann zafer la. Koumsa, mo dir depi koumansman, kan kestion vini, seki abitie reponn, preferab donn lokazion bann seki pa abitie reponn pou zot reponn bann kestion. Alor, bann fi madrasa, seki pe ekout nou, ki vinn prezan zordi la, premie kestion ki nou ena pou zot, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, nou ti aprann ki kan li vinn katriem khalifa de Lislam, li bizin fer fas avek Bibi Aisha radiyallahu anha, Ummul Mu'minin, dan enn lager. Sa lager la, nou ti apel li lager Jamal. Sa zot tou kone. Nou kestion, nou ti fer enn explikasion lor sa lager la, ki ti ena enn sahabi, li trouv parmi bann Ashara Mubashara, sa sahabi la ti shahid ladan. Alor, sahabi la, kouma li ti apele? Sa sahabi ki ti shahid dan lager Jamal, li form parti bann Ashara Mubashara. Sa sahabi la, kisannla ti ete? Ale kote bann frer ki gagn dir mwa la. Ki sahabi ti ete, li trouv parmi bann Ashara Mubashara? Gagn repons laba? Ankor. Li ti shahid ladan. Bon, nou zot, mo fer li fasilit li pou zot, li ti vinn koz avek Hazrat Ali radiyallahu anhu. E Hazrat Ali ti fer li rapel enn evennman ki ti arive dan zot lanfans kan zot ti pe zwe ansam. E Rasoul ti dir li, to kontan Ali otan, me pou ariv enn zour, to pou tir to lepe kont li. Alor, sahabi la, kisannla ti ete? Mem zot konn enn ti bout ladan, ey? Pa gagn repons. Ale, pa fer. Nou sanz kestion la pou bann tifi. Deziem kestion ki nou ena pou bann fi ki la. Apre wafat Bibi Ruqayya radiyallahu anha, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu, li ti fer enn nika avek enn lot tifi pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tifi la kouma ti apele? Alor, sa mo espere, li pou enn kestion ki bann tifi madrasa kapav reponn. Apre wafat Bibi Ruqayya radiyallahu anha, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu ti gagn lokazion fer nika avek enn lot tifi pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa tifi la, kouma li ti apele? Ankor de bann, be, ale, mo met enn laz limit la, bann fi ki mem pa vinn madrasa, anba 20 an reponn. Mo redir, apre wafat Bibi Ruqayya radiyallahu anha, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu, li ti fer nika avek enn lot tifi pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa li ena tit Zunnurayn. La deziem tifi la, kouma li ti apele? Mo donn li, mo demann Nadir ena repons ar li la. Katriem kestion. Donn li katriem kestion dan so portab. Li bon, mashallah, repons la se Umm Kulthum radiyallahu anha. Alor, nou ena enn kado pou ofer a sa fi la, mo fer ki, mo dir kikenn nek ofer li. Alhamdulillah, pou set ane, bann zanfan osi pe gagn lokazion gagn kado. Enn dernie kestion nou ena pou bann fi ki la. Mo redir, si pena bann zanfan madrasa la, omwin bann fi anba 20 an. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, so tifi ki ti dan nika Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa tifi la, kouma ti apele? Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, so tifi ki ti dan nika Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa tifi la, kouma ti apele? Zot bann frer, dir mwa? Non. Non. Bibi Hafsa radiyallahu anha, subhanallah. Dir subhanallah pou sa fi la. Donn enn kado pou ofer li, pou fer kikenn ofer kado. Ale, kote bann frer, nou kontigne isi. Pou zot bann gran. Zour Qiyama, nou ti fer bann explikasion, sertin bann personalite, Allah pou onor bann la. Par exanp, nou ti aprann ki kan bann muazzin, bann dimoun ki ti pe donn azan lor dunya isi, kan zot pou dan saf, zot imam ki pou devan zot, se Hazrat Bilal radiyallahu anhu. Mo kestion se, zour Qiyama, kisannla ki pou sef de tou bann shuhada dan axirat? Mo get enn kout la, mo get enn kout bann seki pa abitie reponn, nou donn lokazion. Mo kone, mo konn bann vizaz la bien, akoz mo mete la. Zour Qiyama, kisannla ki pou gagn sa loner, limem li pou imam pou tou bann shahid. Limem pou devan e tou bann shuhada pou dan saf alaryer. Li pou imam pou tou bann shahid dan axirat. Non, se bann seki abitie reponn, nek lev lame, mo gete kisannla ki konn repons la. Wi. Kisannla ki zour Qiyama, li pou imam pou tou bann shuhada? Ale, wi, Yasin reponn. Dir subhanallah pou li. Ekout, asiz dan kwin laba, pa gete dan kwin ou. Hein, li bien sove. Subhanallah. Mashallah. Hein, li so garson. Mashallah. Mo dir imam sahab, mo fer enn kado. Pa enn, alhamdulillah, bann gran, trwa kado zot ena sa lane la. Zot ena enn cash prize ki enn ser, alhamdulillah, tou le lane, li dir fer dwa pou li, fer dwa pou so nani sirtou. Kan li ti kontakte mwa, mashallah. Kan ser la ti kontakte mwa, li dir mwa, so nani, li'nn gagn lokazion res dan sohbat Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayhi. E li dir mwa, seki zot kontan dan zot fami, so nani intikal dan leta namaz. Alor, li kontan kontribie, li swiv majlis, li dir nou, li swiv bann majlis, li fer dwa pou li, so lafami, so bann zanfan, Allah kontigne donn li barakat, inshallah. Ena enn frer osi, enn frer Bhai Yasin osi, li osi kontribie, e nou ena direksion masjid ki deza ti bizin donn kado la mem, de tout fason, me sa bann frer, sa bann ser la, alor dan bann bon kiksoz koumsa, li vinn enn ankourazman, nou fer dwa larekonpans zot tou. Deziem kestion ki nou ena, pou bann frer, kisannla ti fer shahid Hazrat Ali radiyallahu anhu? La mem bes level bann kestion la, mem fre, fre la, ankor dan latet la. Kisannla ti fer shahid Hazrat Ali radiyallahu anhu? La, mo rete la. Non, bann frer ki la, zot seye panse, sakenn pe get figir so kamarad. Me si ou pa pou panse, ou pa pou konn repons la osi. Imazine, mo explike. Imazine, non la kapav vini. Kapav vini enn kout sa, pa enn problem. Vinn enn kout la, sa ki kone ankor. Kisannla ti fer shahid Hazrat Ali radiyallahu anhu? E mo ti dir, Hazrat Ali ti deza kone kisannla pou fer li shahid, li ti finn dir dimoun la tou. Dimoun la pa ti pe krwar. Mo get enn kout la, sa pa ti reponn. Eh, Bhai Samim pe lev lame. Nou get enn kout Bhai Samim. Marwan? Non, Marwan non, sa. Get enn kout la, me lezot. Kisannla ti fer shahid Hazrat Ali radiyallahu anhu? Ayo, kontign mo la. Atann, isi pou dir la, isi. Ibn Muljam, mashallah, subhanallah, pou Allah. Bann zenn inn reponn. La, mo kontan, bann zenes, mo kone vivan la. Enn kado pou ofer li, Imam Sahab, pou ofer sa zenn dan landrwa la, sa kado la. Vini, majlis. Gagn so kado. La, zot pou dir familial la. Non, mashallah. Allah donn barakat. Trwaziem kestion ki nou ena pou nou bann frer. Nou ti aprann ki Ummul Mu'minin, Bibi Aisha radiyallahu anha, li pe sorti depi dan Busra avek so larme, e de lot kote, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu pe sorti depi dan Kufa. Mo ti partaz avek ou enn prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek Bibi Aisha, ki sa moman la, aster ki li al rapel sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, "E Aisha, ki pou ariv sa zour kot enn parmi mo bann madam, kan li pou ariv dan tel plas, bann lisien pou zap li laba." Bibi Aisha pa ti kone si Nabi Karim pe dir sa pou li. Me finalman, sete pou limem Nabi Karim ti pe dir sa. Mo kestion se, plas la kouma ti apele? Sa plas la kouma ti apele? Plas ki lisien ti zap Ummul Mu'minin, Bibi Aisha radiyallahu anha. Sete enn prediksion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer. Mo rete nek lev lame, ankor la, kan lev lame la. Kouma dir, bann seki abitie leve, pe leve. Mo get enn kou bann lezot, seye panse, kouma landrwa la apele, plas la kouma apele, ti explike sa dan majlis. Ale, mo donn sa frer la, sa garson la, lokazion reponn. Ale, non. Mo fek dir la, li ti sorti depi dan Busra. Mwa, mo dir sa plas kot lisien ti zap li la, landrwa la kouma apele. Sa ki nou kestion. Sa ti lev lame ankor la, ekoute. Bhai Ajmer? Ah, sa subhanallah, wi. Mo apel li CPU. Subhanallah. Li, kouma dir, mo get li dernie. Plas la ti apel Hawab, mashallah. Mo kone li pou dir so garson, mi pran enn kado, mo dir Imam Sahab. Nek ofer li, subhanallah. Allah ogmant to konesans. Alor, plas la ti apel Hawab, de trwa fwa mo'nn dir sa lor mikro. Parski kan lisien koumans zape, Bibi Aisha inn demande, "Be kot nou ete la? Kifer lisien pe zape koumsa?" Kan bann la inn dir li, "Be sa plas la apel Hawab." Oubien nou pronons li kom Hawb, toulede fason nou kapav pronons li. Lerla, aster li inn al mazine, li dir, "Ah, be, nou bizin rekile la." Bann la dir, "Be kifer, ou mem inn amenn nou ziska la, nou pe al ansam ek ou." Li dir, "Non, aster mo imazine, Rasoul ti dir mwa, ki pou ariv enn parmi mo bann madam so sitiasion, kan lisien dan sa landrwa la pou zap li." Alor sa, se trwaziem kestion. Katriem kestion ki nou ena pou bann frer, ki lane Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu ti shahid? Ki lane Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu ti shahid? Mo rete la, lev lame avan nou rete la, mo rete bann seki pa abitie reponn, donn lokazion bann seki pa abitie reponn. Ki lane Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu li ti shahid? Enn kote la, personn? Ale reponn. Non. Ki lane Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu ti shahid? Ale, nou frer Jamil. Mashallah, subhanallah pou li. Ale, vini, mo kontan bann zenn reponn li. Alhamdulillah. Masjid pe fer enn taraqi. Mo ale, ena enn kado pou ofer li. Imam sahab, ofer li sa kado la. Ale, ou avi so garson gagn loner, mashallah. Ou tann sa garson la, li Soura Al-Qari'ah, talela. Alhamdulillah, donn barakat dan ledikasion so bann zanfan la. Mashallah. Lane 49 Hijri, yer nou ti explik sa. Trouve, yer pou zordi, mo finn bliye. Mo krwar sa dite deor la ki pe fer sa. Mo krwar dite la tro, so linpak tro for. Alor, katriem kestion, sinkiem kestion, nou ena pou bann frer. Kisannla ti akonplir namaz janaza pou Imam Hassan radiyallahu anhu? Kisannla ti akonplir namaz janaza pou Imam Hassan radiyallahu anhu? Ankor mo dir ou frem la, yer la. Mo gete bann lezot la. Imam sahab, zot osi reponn, zot osi reponn, zot bann etidian aprann mem. Zot donn lezot. Kisannla ti akonplir namaz janaza kom imam pou Imam Hassan radiyallahu anhu? Mo ti dir ou yer, zot tou ti panse Imam Hussein, so frer, ki pou fer namaz, pa li ti fer namaz janaza. Alor, personn ti debout pou fer namaz janaza pou Imam Hassan radiyallahu anhu. Kouma apele? Kone garson? Ansien gouverner. Non. Non. Saïd ibn As, radiyallahu anhu. Subhanallah, subhanallah. Enn Imam sahab, pou fer enn kado a sa frer la. Tabriz. Fer li touzour, nou kontigne. Bann kestion pou nou bann ser, nou koumans touzour, bann ser ki pe ekout nou. Premie kestion ki nou ena pou zot. Kan nou ti aprann lavi Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, nou ti aprann ki ena bann sekre ki Hazrat Umar inn devwale apre ki li inn anbras Islam. Parmi ladan, nou ti aprann enn waqia ki ti ariv li, avan ki li anbras Islam, kan li ti vinn kot Kaaba, an kasiet li ti tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer namaz, ki soura Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir dan sa namaz la? Sa nou kestion. Alor sa pou bann ser ki pe ekout nou. Ki soura Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir dan so namaz kot Kaaba Sharif, kan Hazrat Umar ti kasiet, li ti pe tann Nabi Karim lir sa soura la dan namaz? Zot bann frer dir touzour? Eh bon, dir subhanallah, bann frer. Subhanallah. Inshallah, enn kado, trwa kado parey kouma kote bann frer, pou bann ser osi, trwa kado ena pou zot gagne. Allah ogmant sa ser la so konesans, inshallah. Deziem kestion ki nou ena pou nou bann ser, nou aprann konsernan bann prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer konsernan Karbala e bann fitna ki pou ena apre. Parmi bann sahabi ki inn gagn sa konesans la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sete Abu Huraira radiyallahu anhu. Alor, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, touletan li ti pe res fer dua kan li ti pe marse dan Madina al-Munawwara, "O Allah, napa fer mwa trouv evennman Karbala. Pa fer mwa trouv sa lepok kot bann zenes ki pou gat sa sosiete islamik la, pou ena bann fitna, bann dezord atraver zot." Mo kestion, ki lane Abu Huraira radiyallahu anhu ti gagn so wafat? Ki lane Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ti gagn so wafat? Ki lane Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ti gagn so wafat? Kote bann frer? Ya subhanallah, repons finn vini laba la. Mo pe panse. Ki lane? Mo ti dir ou, li ti fer dua avek Allah pou li gagn so wafat avan evennman Karbala. Karbala la arive lane 60 Hijri, Abu Huraira gagn so wafat ki lane? Enn an avan, 59 Hijri. Li ti fer dua, Allah ti fer koboul so dua. Allah ogmant konesans sa ser la. Mo dir bann la nek ofer sa ser la enn kado, so trwa kado laba. Trwaziem kestion ki nou ena pou nou bann ser, kouma Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, so papa ti apele? Kouma Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, so papa ti apele? Kouma Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, so papa ti apele? Ya subhanallah. Kouma li ti apele? Hazrat Abu Sufyan radiyallahu anhu. Li avek so papa ti vinn anbras Islam ansam a lokazion Fath Makka. Alor, so papa se Hazrat Abu Sufyan radiyallahu anhu. Katriem kestion ki nou ena pou nou bann ser, parey kouma taler la nou'nn dir, e zour Qiyama, tou bann muazzin pou dan saf, zot imam pou Hazrat Bilal radiyallahu anhu. Apre nou'nn aprann tou bann shahid pou dan saf, zot amir, zot imam pou Amir Hamza radiyallahu anhu. Koumsa mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir, zour Qiyama, tou bann oulama dan mo ummat, bann savan pou dan saf, e zot pou ena enn imam par devan zot imam, kisannla pou ete? Sa lakestion. Kisannla ki pou imam pou tou bann oulama dan axirat laba? Li pou devan. Kisannla ki gagn sa loner la? Ale kote bann frer, dir mwa la? Non. Pou kisannla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir limem li pou imam pou tou bann alim dan mo ummat dan axirat? Enn sahabi mem sa. Ki zot dir mwa, zot bann frer? Ena? Pou ki sahabi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa? Non? Alor, repons la, sete Hazrat Muaz bin Jabal radiyallahu anhu. Hein? Atann ki verse. Mo finn dir repons la. Non, non, dir mwa, non, pa gagn. Non, pa gagn. Ti reponn, pa ti reponn? Hein? Allahu Akbar. Sanz kestion. Ale. Hazrat Abbas radiyallahu anhu, so madam kouma ti apele? Abbas radiyallahu anhu, so madam kouma ti apele? Tchati Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Abbas radiyallahu ta'ala anhu, so madam kouma ti apele? Ti explik zot ya, ya subhanallah, repons inn gagn. Ale, dir mwa zot bann frer, kisannla? Kouma apele? Umm Fazl radiyallahu. Ki nou ti aprann? Li enn deziem madam ki li akal, ki valer. Imam Hassan radiyallahu anhu grandi dan so lebra. Umm Fazl radiyallahu anha. Alor, dernie kestion ki nou ena pou nou bann ser, pou sa enn kestion ki zot pa ti resi reponn la la. Ki sahabi, kan li ti shahid dan lager Siffin, bann sahaba inn al kone, mem mousilman inn al kone, ki ant Amir Muawiya radiyallahu anhu e Hazrat Ali, kisannla ki ti an rezon? Ki sahabi ki ti shahid dan lager Siffin, ki par so shahadat, bann mousilman inn al kone ki sete Hazrat Ali radiyallahu anhu ki ti lor haq, li ti an rezon? Ki sahabi ki ti shahid? Sa, boukou fwa mo'nn sit so nom sa. Bon, se sa repons la, bann ser kapav done la. Dan lager Siffin, ki sahabi ki ti shahid? Ki par so shahadat ki bann la inn al kone ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ki ti an rezon ant li ek Amir Muawiya radiyallahu anhu. Bon, nou donn enn ti tips, an pasan, bann seki pe ankor reflesi, bann ser, li ti pe sarye de brik lor so latet pandan ti pe konstrir Masjid Nabawi. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek so lame moubarak ti pe souy lapousier lor so vizaz. Lerla Nabi Karim ti fer sa prediksion la pou li. Bon? Hazrat? Wi, Hazrat Ammar radiyallahu, subhanallah, sa bann ser la. Wi, ben, sa mo dir, kan nou organiz sa bann quiz la, ou gete ki vites sa bann repons la vini, seki ve dir, alhamdulillah. Samem ki mo abitie dir, kan bann ser al dan khatam, al dan mehfil, ou pa kapav blag blage dan ler program, parski ena bann ser vini pou ekoute, pou aprann li. Alor, get sa bann ser la, si pa ti ekoute, pa ti aprann. Ou krwar fasil gagn sa bann repons la, la, pou bann madam, sirtou sa lepok la, la, alhamdulillah, nou fer dwa pou tou selwi ki'nn reponn si, seki pa'nn resi reponn, inshallah, enn prosenn fwa ou gagn lokazion ou reponn, Allah ogmant nou tou nou konesans. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, li partaz avek nou enn hadis. Li dir, a enn lokazion, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pran Imam Hassan radiyallahu anhu avek li enn kote, enn kote li pran Imam Hussein radiyallahu anhu, so de ti zanfan. Enn dimoun, kan li trouv sa, enn kote ena Imam Hassan, lot kote Imam Hussein radiyallahu anhuma, dan lebra Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa dimoun la ti poz kestion, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kontan sa bann zanfan la?" Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti reponn, li ti dir, "Mo kontan zot boukou." E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir, "Selwi ki finn kontan bann la, anverite, linn kontan mwa." Selwi ki kontan Ahle Bayt, kontan sa de zanfan la, anverite, li finn kontan mwa. Selwi ki ena lennmite anver enn sa de la, anverite, li ena lennmite anver mwa. Nou gagn lokazion prezant devan ou enn tigit, enn rezime de sa bann evennman ki inn arive dan nou listwar, lepok kat khalifa. Answit, yer nou aprann dan ki bann sirkonstans, kouma zot finn anpwazonn Imam Hassan radiyallahu anhu. E kan li blese, kan li anpwazone, so frer Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti vinn demann li, nek dir mwa kisannla inn anpwazonn twa. Me Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu pa'nn devwal nom dimoun la. Me li ti dir sa parol la. Li dir, "Si sa dimoun seki mo pe panse la, li, linn anpwazonn mwa, be sa Allah ki pou pran sanksion kont li." Imam Hassan inn dir sa. Alor, kan Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu linn shahid avek sa pwazon la, kouma yer nou aprann, linn gagn lokazion antere dan Jannatul Baqi. Alor la, kisannla nou reste pli gran la, la? Nou ena Imam Hussein radiyallahu anhu la. Mo lir enn riwayat, enn group bann dimoun, zot vinn zwenn Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu apre shahadat Imam Hassan. Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, kone khandan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se bann personn zenere. Bien zenere sa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pre pou gagn so wafat, kan li ti malad, Bibi Fatima radiyallahu anha ti pran sa de zanfan la kan zot ankor ti pti, li ti amenn bann la kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li ti dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa se ou de garson Hassan avek Hussein. Ki ou pe kite kom leritaz pou sa de la?" Ou bann zeritie sa, ki ou pe kite kom leritaz pou zot? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti apel Imam Hassan pre avek li. Li ti pran Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, li ti may li, ti ser li, e li dir, "Eh Fatima, seki mo pe kite pou sa zanfan la kom leritaz, tou zenerozite ki Allah inn donn mwa, mo pe donn sa to garson Hassan radiyallahu anhu." E get kan li vinn gran, sa zenerozite la, kouma li servi li, kan li sed sa plas khilafat la a Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer apel Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li ti ser li avek li, e li dir li, "Eh Fatima, tan ki ti pti la, Hussein radiyallahu ta'ala anhu, tou lafors ki Allah inn donn mwa, mo pe donn sa lafors la Hussein radiyallahu anhu." E kan ou etidie evennman Karbala, sa lafors ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti ena lor sa san batay la, exsepsionel sa. Exsepsionel. Kan nou etidie evennman Karbala, li bon, li bizin kler dan ou latet. Li bizin kler enn fwa pou tou. Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li pa'nn pran Ahle Bayt avek li pou al lager li. Zot pa'nn sorti pou al lager zot. Parski si li ti pou al lager, li kone li si dan lager, madam pa gagn drwa partisipe. Dan lager, zanfan pa ale, zanfan al dan lager. Ena ti baba tou ansam ek zot la. Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pa'nn al lager. Parfwa bann dimoun kan explik Karbala, lager, ti ena lager. Imam Hussein pa'nn al lager li. Li, li ti ale kifer, parski bann abitan de Koufa, seki nou aprann dan lepase, depi lepok Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, zot pa ti dakor avek Amir Muawiya radiyallahu anhu. Zot pa ti dakor ki Hazrat Ali ti fer enn trete ek li. Apre Hazrat Ali, kan Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, li mem Mousselman, li pran bayat dan so lame, be la ti res avek Imam Hassan, me Imam Hassan si inn sed sa plas la. Samem ki mo ti dir ou yer, akoz sa bann Shia, zot ena enn pinsman kont Imam Hassan radiyallahu anhu, parski zot dir li fer tret avek Hazrat Ali radiyallahu anhu. Sa mo trouv zot partou la, antie lemond, ou tann zis ya Hussein, ou tann ya Hassan, lor TikTok, Facebook, ou pe tande. Me ki fer? Samem ki nou dir, bizin pa fer malonet. Toulede ti zanfan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toulede sef bann Ahlul Jannah, ou pa donn priorite enn, ou pa koz lot la la ditou. Alor, zot dir, swadizan Imam Hassan, li fer tret, pa ti bizin les sa pos la a Amir Muawiya radiyallahu anhu. Me li pa'nn fer sa par li, li. Nabi Karim ti fini fer enn prediksion pou li, atraver li, Allah pou met lakorite ant de group Mousselman. E vremem, kan Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu sed sa pos la Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, li diriz sa ummat la pa kom khalifa, me kom premie lerwa. Pandan 18 an, li diriz Mousselman. Subhanallah. Pandan konbien tan? 18 an. E li fer so travay extrememan bien. Kisannla Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li parmi bann katib wahi. Alor, Shia, zot zoli, zot insilte li. Alor, nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, touletan nou ena enn bon panse lor tou bann sahaba. Wi, ant Hazrat Ali avek li, definitivman, Hazrat Ali ki ti lor hak, lor laverite. Me sete enn khata ijtihad sa. Bann sahaba kiram, nou bizin pans bon lor bann la. Amir Muawiya radiyallahu anhu, so ser apel Umm Habiba radiyallahu anha. Umm Habiba kisannla? Madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir, an term parante, li tom bofrer pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. So ser dan nika Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour, li vinn rann vizit so ser, Umm Habiba radiyallahu anha. O moman kan li pe sort, Nabi Karim pe obzerv sa de frer ser, ou kone kouma reste, non? Sa muhabbat ki ena ant zot la, sa lamitie ki ena, latasman ki ena la, alor frer ser sa. Nabi Karim pe obzerv sa de la, kouma zot pe koze, badine, riye. O moman ki Amir Muawiya radiyallahu anhu, kan li pe sorti, li pe ale, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir avek Umm Habiba, "To kontan to frer? To kontan to frer?" Li dir, "Ya Rasoul, mo frer sa. Kouma mo kontan li?" Nabi Karim dir li, "Be komie to kontan li?" Li dir, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, mo frer sa, mo kontan li boukou." Sa ser pa kontan so frer. Li dir, "Ya Rasoulallah, mo frer sa, mo kontan li boukou." Nabi Karim dir, "Akoz twa, to'nn dir mwa to kontan to frer boukou, akoz twa, mwa osi, mo pe dir twa, mo kontan to frer boukou." Enn kikenn ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir li kontan li boukou, kouma ou kapav insilte sa dimoun la? Kouma ou kapav pans mal lor li? Pandan 18 an anviron, li diriz sa pos la, li diriz sa ummat la. E travay ki bann khalifa ti pe fer, li kontigne sa travay la. Dan so lepok, li fer mizilman konkerir ankor bann plas. Li avoy larme ankor bann provins pou ale konkerir. O moman kan li tom malad, li fer enn wasiya. Li dir avek so lafami, "Mo ena kelke brin seve mubarak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan mo posesion." Ena riwaya dir nou li ti ena jubba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek li. Ena riwaya dir li ti ena kelke bout zong pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li fer wasiya avek bann la, li dir bann la, "Kan zot anter mwa, met sa ansam dan mo kafann, dan mo kabar." Bann la demann li kifer, li dir, "Mo ena lespwar, tan dan mo kabar pou ena sa bann tabarrouk ki apartenir a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ena lespwar Allah pou protez mwa dan mo kabar kont azab." Bann sahaba ti ena sa iman la. Alor, limem so garson ki apel Yazid la, kouma apel? Yazid. Yazid, so larout pa ti bon, sa tou le lane mo bizin explik ou mem zafer. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, o moman ki li ti desid pou kit sa lotorite la, sa pouvwar la dan lame Amir Muawiya radiyallahu anhu, li ti met bann kondision ek li. Parmi bann kondision ki li ti mete ki pa'nn respekte, sa ki pa ti bon la. Ki pa'nn respekte kondision ki Hazrat Imam Hassan, fodre Amir Muawiya inn dakor lor sa bann kondision la, Imam Hassan inn sed li plas la. Parmi ladan, Imam Hassan ti fini met enn kondision ki, "O Amir Muawiya, malgre mo pe sed sa plas la, mo pe donn ou, me selman ou bizin garanti nou ki ou pa pou nom personn apre ou pou vinn khalifa. Demin, si ariv ou kiksoz, nou les ummat deside kisannla pou vinn khalifa apre. Li ti dakor lor la. Li ti dakor lor la. Me selman sa kondision la pa'nn respekte apre. Nou, nou kestion ki nou demann bann Shia ziska zordi. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu gagn so shahadat lane 49 Hijri, mo dir ou la. Pran depi sa lepok la, Amir Muawiya radiyallahu anhu gagn so wafat dan mwa Rajab lane 60 Hijri. Lane 60 Hijri. Be otan letan, pran depi 49 Hijri pou vinn 60 Hijri, si Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti ena enn problem avek li, kifer Imam Hussein pa lev lavwa? Mo dir ou taler la. Apre shahadat Imam Hassan radiyallahu anhu, enn group dimoun inn vinn zwenn Imam Hussein radiyallahu anhu. Lafami Ahl Bayt, se lafami zenere sa. Zot kontan done. Ki linn fer? Riwayat la dir nou Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, linn fer zaba enn zanimo. Inn kwi enn kari ek sa, inn fer bann la zot khidmat. Inn ofer manze a sa bann dimoun la. Pa konn bann la. Kan bann dimoun la inn fini manze, Imam Hussein radiyallahu anhu inn fer zot khidmat. Sa bann dimoun la, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu asize, li pe demann bann la, zot satisfe? Bann dimoun manze kot ou, zot bien manze, zot kontan, manze la bon. Imam Hussein pe demann bann la. Bann la dir, wi, Imam Hussein, nou pa ti vinn zwenn ou pou sa, nou. Nou vinn zwenn ou pou enn lot rezon. Imam Hussein dir, hein? Me kifer zot vinn zwenn mwa la? Li bann la ki dir li, bann la dir li, nou vini pou zwenn ou, pou dir ou, vinn avek nou, vinn avek nou, kas sa bay'at ki ou'nn pran dan lame Amir Muawiya radiyallahu anhu la. Parski nou, nou pa rekonet Amir Muawiya kom khalifa. Nou pa dakor avek li, nou. Alor, sa bann dimoun la, ankor enn fwa, inn vini pou met enn dezord ankor la. Kot mousilman ti ini la. Alor, bann la vini pou met enn dezord. Zot pe insit Imam Hussein radiyallahu anhu pou lev kont Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Kone riwayat la ki mansione laba? Imam Hussein radiyallahu ta'ala, malgre fek donn bann la manze bwar la, li dir, si mo ti kone zot vini pou sa la, enn kout delo osi zot gagn mwa. Li dir bann la, pli vit ki zot kav, mo pa le trouv zot devan mo lizie, ale depi la. Li fini konpran zot lintansion. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala, tan ki Amir Muawiya radiyallahu ta'ala inn diriz sa ummat la, Imam Hussein radiyallahu anhu pa finn ena okenn problem ek li zame. Zame. Okontrer, Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, souvan defwa li ti pe avoy kado a Imam Hussein radiyallahu anhu, ti pe avoy kado pou Ahl Bayt, ti pe ofer zot larzan kado, li fer sa travay la. Alor nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, touletan mo dir ou, nou res lor sa zis milie la. Alor, kan Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, kan linn tom malad, kan linn gagn so wafat lane 60 Hijri la la, be akoz koze la ti deza deor, apre papa garson, apre papa garson, be kouma Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li gagn so wafat, sa rod pran pouvwar la. Yazid. Yazid, enn soular nimero 1, benamazi, kourer madam, li pe rod legaliz tou bann kiksoz ki haram, li pe rod fer li vinn halal, li kontan enn lavi zwizans, li kontan enn lavi lix, enn lavi konfor, li met bann kiksoz lour dan so lekor. Enn dimoun koumsa pou kapav vinn alatet sa kominote la. Alor, kan Amir Muawiya ti la, Imam Hussein pa'nn mem dir enn mo. Kifer, linn satisfe avek sa travay ki linn fer la. Me la, kan Yazid pe rod pran, be la ki ou trouv Ahl Bayt, Imam Hussein radiyallahu ta'ala leve. E Yazid kone la li. Li kone lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa pou les li vinn lor sa pozision la. Alor, la ki Yazid koumans fer presion, sa lepok la, ena so bann dimoun, Marwan, tousala, ena dan so kote, ki dan Madina Munawwara. Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pe res dan Madina sa lepok la la. Alor, li avoy gouverner, dir gouverner al zwenn li. Rod sa bann gran, gran sahaba ki ti ena sa lepok la, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, rod Imam Hussein radiyallahu anhu, rod sa bann gran la, bann latet la. Si bann la aksepte Yazid pou pran bay'at dan so lame, otomatikman bann lezot osi pou swiv li otomatikman. Alor, li target Imam Hussein radiyallahu anhu. Alor, kouma labitie aprann, Imam Hussein radiyallahu anhu, li reste lor la. Bann sahaba dir, wi, Imam Hussein, nou konsey ou, ou sitiasion kalme, dan Madina, li pa safe aktielman. Lamem ki Imam Hussein radiyallahu anhu pran so lafami, li amenn ver Makka Mukarrama. Li rant dan Makka, bann abitan Makka inn akeyir li, zot extra mem kontan, lafami Rasoul sallam inn vini. Aster Imam Hussein pe resevwar bann let. Pa enn, ena bann riwayat dir nou anviron 2000 let li gagne. Depi dan Koufa, Irak laba. Bann Irakien, bann Koufi pe avoy let, pe dir Imam Hussein, Yazid pe fer presion lor nou pou pran bayat, vinn kot nou, nou anvi ou vinn kot nou, si ou vini, nou pran bayat dan ou lame, nou pa pran bayat dan lame Yazid zame. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pe gagn let lor let, let lor let, li pe fer mashwara avek bann sahaba, ena sertin pe dir li pa ale, parski sa bann dimoun la bann tret sa. Me ena sertin sahaba, zot ankouraz Imam Hussein radiyallahu anhu, me zot dir li, ou pa ale aster la, nou fer enn lanket avan. Lamem ki nou aprann Imam Hussein radiyallahu ta'ala, li ti ena enn kouzin apel Imam Muslim bin Aqil radiyallahu anhu, li swazir li pou al fer enn lanket laba. Ale, apre to ekrir enn let, to avoy mwa, to fer mwa kone sitiasion kouma ete. Si to dir mwa sitiasion bon, lerla mo pran mo lafami, mo vinn dan Koufa. Si to dir mwa pa vini, mo res lamem dan Makka. Alor Imam Muslim bin Aqil inn ale pou al reprezant Imam Hussein radiyallahu anhu. Enn sel kout kan li rant laba, ena riwayat dir 12 000, ena riwayat dir 18 000 dimoun, enn sel kout pran bayat dan lame Imam Muslim bin Aqil, e li pe reprezant lame Imam Hussein radiyallahu anhu. Sitiasion bon. Seki ve dir sa bann let ki bann la inn avoye la, zot koz vre. Imam Muslim bin Aqil radiyallahu anhu, li nek ena pou ekrir enn let pou avoy sa Imam Hussein, fer li kone sitiasion bon, vinn dan Koufa. Sa lepok la, Yazid dan Lasiri. Li'nn gagn nouvel Imam Muslim bin Aqil inn fini vinn dan Koufa, e enn ta dimoun pe aksepte pran bayat dan lame Imam Hussein radiyallahu anhu atraver li. Lamem ki li avoy so lame drwat, deziem lame drwat la, sa Ubaidullah bin Ziyad. Limem pli gran pwazon la, sa dan evennman Karbala. Tou lord limem ki pou done la. Me selman deryer li, ena lame Yazid. Samem ki Wahabi rod bargol la, ki to bargol, to bargol. Hafiz Ibn Kathir inn ekrir dan so liv, koz fot dedan. Si mo koumans tir bann riwayat, so bann referans enn de lot, mo donn ou. Parski dan tou bann siek ki ena, dan tou bann siek ki ena, tou bann savan ki'nn vini, kan bann la inn demann zot konsernan Yazid, mo dir ou enn imam parmi kat gran imam pou gagn lide. Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, so garson, li dir, li fer mansion Yazid devan so papa. Imam Ahmad bin Hanbal, enn parmi kat gran imam sa. Allahu Akbar. Li dir, "Papa, Yazid, ki ou panse lor li?" Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu dir, sa personn la, so lame tranpe dan disan, parski li deryer asasina lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ahmad bin Hanbal dir sa. Me selman li ti ena enn prinsip li, pou limem. So garson dir, "Papa, be si ou ena sa lopinion la, be parey kouma lezot avoy malediksion lor Yazid, kifer ou pa avoy malediksion lor li osi?" Imam Ahmad bin Hanbal, li nek dir so garson, "To'nn deza tann to papa avoy malediksion lor kikenn?" So prinsip sa. Me selman seki li'nn dir avan sa la la, li pe dakor, Yazid pa enn bon dimoun, li danzere li. Limem ki deryer sa asasinasion Ahle Bayt lor laplenn Karbala. E Karbala se kwa? Kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu pe sorti pou vinn dan lager Siffin, Imam Hasan pe akonpagn li, Imam Hussein si pe akonpagn li. Hazrat Ali so lepok la. Li pou al konfront Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Zot inn aret dan enn plas, ti ena enn larivier. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu demann so bann konpagnon ki avek li, "Sa plas la kot nou ete la, kan li trouv sa larivier la?" Bann la dir li, "Sa larivier Fourat sa." Ki larivier? Hazrat Ali asize plore. Bann la dir li, "Be kifer ou pe plore? Larivier ena delo, nou gagn delo tou la." Li dir, "Mo pans sa." Anmemtan, riwayat la dir nou Imam Hussein radiyallahu ta'ala ti pe marse lor bor larivier la. Hazrat Ali pe dir li, "O mo garson, beta, fer atansion, pran kont sa larivier la, pran kont sa larivier la." Alor, bann dimoun ki ti prezan, zot pe kone zot kifer Hazrat Ali pe dir sa avek so garson, "Pran kont larivier la, fer atansion kot bor larivier." Lerla bann la ti demann li, "O Amir al-Mu'minin, be ki koneksion sa ena?" Lerla li ti dir, li dir sa plas kot nou ete la, kouma apel sa plas la? Karbala. Li dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir mwa, "E Ali, to garson Hussein radiyallahu anhu, bann la pou fer li shahid kot larivier Fourat." Imazine, papa kone kot so garson pou shahid. Riwayat la pa dir nou zis sa. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li ti pe pran baton avek li dan so lame, li ti pe fer bann tras dan Karbala laba. Imazine ou, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, sahabi Rasoul, so nivo konesans, li ti pe fer tras, li ti pe dir tel manm dan mo fami pou intikal, pou shahid tel plas. Hazrat Ali radiyallahu anhu, li ti pe mark sa bann plas la. Ena ladan, ena ladan, pankor mem pran nesans sa lepok la. Imazine ou ki kantite konesans Allah inn donn bann sahaba kiram. Kouma zot inn gagn sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Sa bann prediksion la kouma ti ete? Hazrat Ali pe fer tras, li pe fini dir intel dan mo fami pou shahid la dan sa plas la, kot zanfan la mem pankor ne sa lepok la. Seki pankor ne la osi, Hazrat Ali pe fini fer tras kot li pou shahid. Parski ena zanfan osi shahid dan sa lager la, dan sa masak ki pou ena la. Alor, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti kone. Samem Karbala sa. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, kan Imam Muslim bin Aqil inn avoy li let, de lot kote Yazid avoy so lame drwat Ubaidullah bin Ziyad pou pran posesion dan Koufa, e li dir li, degize twa ale pou bann la pa rekonet twa, kouma to rant laba, premie travay ki to fer, to tir gouverner deor, to pran pos la twa. Parski kan to gouverne, kan to gouverner, to ena lotorite, to ena power. Lerla to koumans fer presion bann dimoun ki ena, li ale li. Kouma li rant dan Koufa, li koumans gagn nouvel ki Imam Muslim bin Aqil prezan la, alor li ordonn pou fer shahid Imam Muslim bin Aqil radiyallahu anhu. Selman Imam Hussein, let fini vinn kot li dan Makka, sitiasion bon. Sa bann dimoun la, zot wafadar, vini Imam Hussein. Imam Hussein pe prepare pou so lafami pe ale. Me anmemtan kan li pe ale, ena sahaba pe ankor dir Imam Hussein, pans bien. Sa bann dimoun la, se bann dimoun tret sa. Zot fer tret avek ou papa, zot fer tret avek ou frer, atansion avek ou osi, zot fer parey. Me Imam Hussein radiyallahu ta'ala dir bann la, avek ki mo fer ek sa bann let la? Li dir bann la, si zour kiyama sa bann dimoun la vinn devan Allah e zot servi sa bann let la kont mwa, ki mo pou al reponn? Akoz sa ki li pe bizin ale. Malgre bann la pe averti li, pe anpes li ale, Imam Hussein inn pran desizion, li pran so lafami, li pran, li pe ale. Alor la, kan nou etidie evennman Karbala, seki inn arive. Ou kone, zordi ena teknolozi. Parfwa ou scroll la, sa bann zour la, ou gagn zis samem la, matam partou la, lor TikTok la, gramatin tanto. Zis samem la, Lenn, Pakistan, enn de bann video dan Moris, seki pe gagne la, me plito pe gagn pli boukou dan Lenn, Pakistan. Masak sa. Seki bann la pe fer ek sa bann zafer goun matam la. Masak. Zot bann savan mem pe tir kont zot. Kifer zenes zordi, li pa sa zenes 50 bann lane avan la, non. Mo pe dir ou, li pa konn so listwar, li. Lontan sa matam ki zot ti pe fer la, koumadir kan ou get sa bann dimoun la, zot ti pe montre ou, sitan koumadir zot santi zot gagn sa soufrans Imam Hussein la. Kan ou pe get dan Moris, plin bien touzour sa ou. Ou trouv zis madia karo, mwa. Sakenn pe tap enn kout la, lot pe tap lot kout laba, de de kout, trwa kout, pe al ansam. Ki pe fer? Alor, bann la, kan ti pe fer sa, a lepok la, lontan, ti ena enn lot vizion, ti ena enn lot konsep. Zot bann savan pe tir kont zot, pe zot arete fer sa, parski dimoun pe blam zot mem, akoz sa bann dimoun la inn gat partou sa bann prinsip, sistem ki zot ti ena la. Alor, Imam Hussein radiyallahu anhu, mo pou dir ou zis de kiksoz, nou terminn sa. Ou kone komie personn inn shahid lor laplenn Karbala, kikenn kapav dir mwa la? Komie shahid finn ena lor laplenn Karbala? Kone komie finn ena? 72. Mazinn sif la. Komie ti ena? 72 shuhada ti ena. Mo repoz kestion ankor, twa seki pe apel twa Shia, si pa par isi, par la. Fos Shia, vedir. Kan to sit nom bann shahid, to konn zis Imam Hussein ladan? To sit zis nom Ali Akbar? To sit zis nom Hazrat Abbas Alambardar, radiyallahu anhum? Kifer to pa mansionn tou le 72 zot nom? Mo devwal sekre la ou. Shia pa pou kapav dir ou tou le 72 zot nom lor enn mikro zame. Kone kifer? Parski parmi sa bann shuhada ki ena la, ou kone Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, tan Bibi Fatima radiyallahu anha ti la, li pa'nn gagn permision pou fer deziem nika zame. Ziska enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vinn dan koler, li mont lor mimbar dan Masjid Nabawi tou. Kifer, ti ena enn tribi ti avoy demann pou marye zot tifi avek Hazrat Ali radiyallahu anhu. Me ti gagn drwa fer deziem nika si. Li permisib li an Islam. Me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn khoutba, li dir, mo'nn gagn informasion ki ena tribi pe rod marye zot tifi avek Ali radiyallahu anhu, be kone, mwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pe fini dir, okenn demann pa amene pou mo zann Ali radiyallahu anhu, parski tan mo tifi Fatima radiyallahu anha vivan lor dunya, Ali pa gagn drwa fer deziem nika zame. Pa gagn drwa. Me apre wafat Bibi Fatima radiyallahu anha, e li gagn so wafat selman 6 mwa apre wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Be lerla Hazrat Ali bizin fer lezot nika. Be sa bann lezot nika ki li fer la, li pa gagn zanfan? Gagn, pa gagn? Boukou awlad li ti ena. Mwa, mo dir ou, trap sa bann zenes ki koumadir pe diskit avek bann imam, bann oulama, kan pe anpes zot al dan bann plas koumsa, pe fer zot konpran, trap bann la, kan ou gagn lokazion, si ou kone dan ou manm fami ena, dir bann la, kifer bann la pa pe dir twa, tou le 72 shahid ki ena zot nom enn deryer lot, kifer zot pa fer matam pou le 72, kifer zot pe selekte? Shahid se shahid oubien non? Tou inn shahid dan Karbala, kikenn ou kapav dir mwa so niyat pa ti bon ladan la? Tou ti vinn parey la, inn zwenn shahid laba, kifer? Mazinn li aster. Mo dir ou, Shia, li pa dakor avek Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Avek sa pa dakor. Kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu inn fer lezot nika, apre wafat Bibi Fatima radiyallahu anha, kikenn vini donn li bon nouvel, dir li, "O Ali, to madam inn akous enn garson." Ki inn akouse? Enn garson. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir, inn remersie Allah. Kan bann la dir li, be bizin swazir enn nom pou met ek sa garson la. Hazrat Ali met sa garson la so nom Abu Bakr. Ki nom? Reponn bann frer, ki nom? Abu Bakr. Ou konpran kifer bann la pa kapav sit nom la? Parski sa garson la ti shahid dan Karbala. Ki nom li pou bizin site la? Zot dakor ek Abu Bakr? Kifer Hazrat Ali met so garson so nom Abu Bakr? Zot vinn dir ou, Hazrat Ali ti ena boukou problem avek Abu Bakr Siddiq, avek Hazrat Umar, avek Hazrat Usman. Get listwar la, hein? Get tarikh ki dir nou anverite la. Premie garson ki li gagne, apre wafat Bibi Fatima radiyallahu anha avek lezot madam ki li fer nika, li met so nom Abu Bakr. Enpe tan apre, Hazrat Ali gagn nouvel, ou madam inn akous enn garson. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala met so nom Umar, ki nom? Umar radiyallahu anhu. Apre enpe tan, enn lot garson pran nesans dan lakaz Hazrat Ali radiyallahu anhu, li met so nom Usman. Tou le trwa shahid dan Karbala. Dir subhanallah pou zot. Shia kapav sit sa bann nom la, la? Li kapav fer matam, kan li pe kriy Ya Hussein, li kapav dir pou sa bann nom la, sem li triye li. Malonet, pa fer malonet la, may li anplas dan file la, la. Tase, pena sime sorti sa. Si to fer matam pou Ahle Bayt, to fer pou tou. Sit sa bann nom la, pa fini. Imam Hassan radiyallahu ta'ala aster li, li pa'nn marye li? Marye, pa marye? Marye. Li pena zanfan? Li ena. Kikenn vini donn li nouvel, ou madam inn donn nesans enn garson. Ou madam inn donn nesans enn garson. Li al donn sa bon nouvel la so papa Hazrat Ali radiyallahu anhu. Li dir, "Papa, ou'nn vinn dada, mo madam inn donn nesans enn garson." Hazrat Ali demann li, "O Hassan, be ki nom to pou met ek sa garson la?" Li dir, "Mo met so nom Abu Bakr." Ki nom? Abu Bakr. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, so madam akous enn lot garson. Li met garson la so nom. Mo pa pe fabrike la. Ou pe konpran ki mo pe explik ou, pa pe fabrik nanye la. Si Shia ena enpe lamour prop, zot dir ou zot sinser ek Ahle Bayt, to sit tou sa bann nom la. Konpran kot zot fer malonet la? Li triye, li pran zis Imam Hussein so nom, Abbas Alambardar so nom, Ali Akbar so nom, mem tou zis li. E kot bann lezot la, la? Kifer? Parski zot pa dakor tann sa bann nom. Be kifer Imam Hassan pou met nom so garson Abu Bakr, deziem la, kan li ne, li met so nom Umar, li isi so madam donn enn trwaziem garson, ki nom li mete? Usman. Sa trwa la osi shahid dan Karbala. Sa fer ou sis la? Hazrat Ali, so trwa garson, touletrwa, Abu Bakr, Umar, Uthman, shahid dan Karbala. Imam Hassan radiyallahu ta'ala, so trwa garson, shahid dan Karbala. Imam Hussein si ti ena trwa garson mem nom. Me kifer Ahle Bayt pe gard sa bann nom la? Si enn dimoun ena problem ek sa dimoun la, ou krwar li pou met so garson so nom ek sa nom la? Ti ena kikenn apel Abu Bakr ankor, apre sa lepok la, koumadir ena boukou dimoun apel, non. Umar so nom ti ena, Uthman so nom ti ena, si ti enn nom komin, ou dir, be, enn ta dimoun ti ena. Ou Hazrat Ali met sa bann nom la, parski li kone kan pou ariv 2026 la, Ahl Sunnah wal Jamaah gagn pwin for. Bann seki pe pretann et Shia, si pa par isi, par la. Fos Shia, mo pe redir. Zot pa lir zot. Kouma ou trouv sa bann zenes la, zot trap liv, lir listwar? Kone? Li pa konn so listwar, li pa konn listwar Ahle Bayt, li pa konn evennman Karbala, li. Nek inn dir li to kone 10 premie zour la, bizin desann dan Port Louis, li desann la, li. Mo pa sa mal, pa fer nanye. Me selman mo asim mo responsabilite, zour axirat, mo pou bizin reponn pou sa. Wi, maltrete, gete ki zot anvi panse. Bann zenes mem ki pe sote sertenn. Me selman pans seki, si, be, imam ti asim zot responsabilite, explik bann zenn dan zot landrwa, listwar la, kouma li ete dan so verasite, be dan plas 10 ti pou ale, ka zis de ti pou al laba. Parski mazorite ki ale la, li ale san konesans, li pa kone li gravite la. Apre ki li pou al konn tou sa la la, li get tandans li, pe trouv lor TikTok, pe dir vini, lot pe kol, lot pe dir enn masinn pre, mwa mo koz ek enn polisie taler la. Li dir mwa, astagfirullah al-azim, informasion ki zot ena, enn serzan inn koz ar mwa taler apre Magrib la, li dir mwa, ladrog si ena sirkile laba. Konpran la ki ena la? Tou sa la ena la, ansam. Alor fer atansion, ou sa mo dir paran, asim ou responsabilite. Alor dan evennman Karbala ena sa bann shuhada la. Alor akoz sa bann la pa kapav sit sa bann nom la, nou ek fakhar nou sit sa 72 la, zot nom ki fer, nou pena problem ek personn ladan. Me la, tou shahid se shahid, de hadis mo partaz ek ou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li koz avek so lafami, li dir, "O bann zanfan de Abdul Muttalib." Li dir, "Mo'nn fer dua avek Allah pou zot, ki Allah gid zot touletan. E atraver zot, Allah donn hidayat bann lezot." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn zoli parol. Tann sa avertisman la la. Kifer nou sa 10 zour la, nou reyni dan masjid dan muhabbat Ahle Bayt, parski li form parti nou iman sa. Li pa enn zafer lao, lao, leze, leze. Non, li form parti iman sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann zanfan de Abdul Muttalib, tann mwa bien. Si enn dimoun li deboute ant Hajr Aswad avek Maqam Ibrahim." Kone ki plas pe koze la? Sakre. Kot Kaaba. Si enn dimoun li deboute ant Hajr Aswad avek Maqam Ibrahim e li dan leta namaz, kone ki valer sa namaz la? E dimoun la, li gard roza si. Me selman, si enn dimoun koumsa, zour axirat devan Allah, li finn prezante dan enn leta kot lor dounia, li ti ena lennmite anver mo Ahle Bayt, be kone sa dimoun la so plas se dan lanfer. Seki vedir, ou kapav fer namaz, ou kapav gard roza, si ou pa kontan Ahle Bayt, ou pa pou rant dan Jannat. Kouma mo dir ou, Ahle Bayt form parti nou iman. Parski si ou pa kontan, ou ena lennmite. E seki ena lennmite avek Ahle Bayt, nou Nabi ki vedir dan hadis la la, dimoun la pa pou rantre. So plas dan lanfer. Pourtan kot li, get sa presi, get kot li pe dir li fer namaz la. Pa dir li fer namaz dan Masjid Nabawi, li presize pe dir ou, si dimoun la mem li pe fer namaz ant Hajr Aswad ek Maqam Ibrahim, li pe fer namaz Kaaba devan li isi. Me si dan so leker, li pena muhabbat pou Ahle Bayt, sa dimoun la so plas pou dan lanfer. Alor nou fer dua dan muhabbat Ahlul Bayt, kan nou reyni dan sa 10 zour la, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, get so karamat, li ti parmi bann mustajabud da'wat. Ta dua, zordi mo gagn lokazion lir plizier bann dua, bann azkar ki Imam Hussein ti ena labitid lir. Enn mo partaz ek ou ladan. Enn group dimoun vinn get li, dir li, "Imam Hussein, lapli pa pe tonbe ditou dan nou landrwa, lasesres. Bann zanimo pe soufer, bann verdir pa pe pouse, noumem nou dan difikilte, tou dimoun pe soufer. Fer dua." Imam Hussein, mo pe dir ou la, radiyallahu anhu. Li lev so lame, li fer enn dwa. Trwa fwa li demann sa dwa la. Konbien fwa? Zis de mo ena dan dwa la. Krwar, enn dwa ena zis de mo. Me ki asar ena kan enn personalite koumsa pe fer dwa? Si Allah pe aksepte so dwa pou sa moman la, li pa ti kone li pou shahid dan Karbala? Kone pa ti kone? Kone li. Kan inn amenn zot dan sa plas la, li demande ki plas sa, Karbala. Li dir, "Bala, isi mem nou destinasion." Depi tipti zot grandi, zot kone zot pou shahid dan sa plas la. Li pa ti kapav fer dwa pou evit sa, ti kapav, pa ti kapav? Kan Allah inn dekret enn kiksoz, ou pa pou kapav anpes sa. Kan Allah inn dekret enn kiksoz, li pou al dapre seki Allah inn dekrete. Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, trwa fwa kan bann la dir li, "O Imam Hussein, fer dwa pou Allah fer lapli tonbe dan nou landrwa." Li dir, "Allahumma," li dir, "aghithna." Sa enn dwa la. Trwa fwa li demann sa, "Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna." Mo panse dan mo dir, be Imam Hussein pou li fer sa dwa la, pou li dir zis sa bout la. Par li, li pa pe kapav dir sa la, li bizin enn koneksion kelkepar. La, mo al pas par enn lot hadis ki an verite, seki li pe demande la la, a enn lokazion ti ariv sa dan Madina, enn dimoun dan ler Jumma ti dir, "Ya Rasulallah, lapli pa pe tonbe dan Madina, nou bann plant pa pe pouse, zanimo pe soufer, ya Rasulallah, fer dwa pou Allah fer lapli tonbe." Depi lor mimbar mem Nabi Karim ti dir, "Allahumma aghithna." Savedir, li kopie kisannla? Li swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip. "Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna." E sa sahabi ki raport sa hadis ki Rasoul sallam, kan li fer sa dwa la, li dir lesiel ti ble. Kifer inn presize lesiel ble? Si lesiel ble, ki pa kapav tonbe? Lapli zame tom dan lesiel ble, bay. Zot trouv lapli tom dan lesiel ble, ou? Ki bizin ena pou lapli tonbe? Bizin ena niaz. Be imazinn sa bann sahaba ki ti prezan sa lepok la, zot Nabi, nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam, lor mimbar pe dir, "Allahumma aghithna, o Allah, donn nou lapli, o Allah, donn nou lapli." Sahabi la dir, kan nou get lesiel ti ankor ble, me par barakat dwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa kone kot niaz inn vini, inn akimile, lapli inn koumans tonbe. Sitan lapli inn tonbe, samem sa dimoun ki ti vini dir, "Ya Rasoul, fer dwa pou lapli tonbe," enn semenn net lapli inn res tonbe dan Madina, inondasion aster. Napa plis ki bizin. Lot semenn dan Jumma, mem dimoun dir, "Ya Rasoul, fer dwa." Nabi dir, "Pa fini fer dwa?" Li dir, "Non, fer tro boukou aster." Napa plis ki bizin. Enn semenn lapli inn tonbe non-stop dan Madina al-Munawwara. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Allahumma aghithna." O Allah, fer lapli la tonbe, me pa lor nou, fer li tonbe toutotour Madina. Sahaba dir, Nabi Karim fer sa dwa la, nou pe asize, sa lapli la pa tom la, nou trouv lapli pe tom toutotour lor montagn dan Madina Munawwara. Mo pa pe rakont ou fim indien ti komik mwa, hadis Nabi Karim. Alor ariv zamana Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ti zanfan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann la vinn get li. Dir li fer dwa, lapli pa pe tonbe. Li dir, "Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna." Allah fer koboul so dwa, pandan enn semenn lapli res tonbe kontiniel. Sa dwa. Answit, dan lapratik ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu li ti ena, apre sak namaz farz, li ti pe dir dwa ki nou abitie lir dan masjid. "Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram." La, an pasan, yer mo ti donn ou enn tasbih ki ou kapav lir anmemtan kan ou dan roukou, kan ou pe dir Subhana Rabbiyal Azim. Dayer, isi dan enn kestion mem la, taler la mo pa'nn trouv li, pou sa mo bizin sanz kestion la. Ki tasbih nou ti ankouraz ou pou lir? Subhanallahi wa bihamdihi. Konpran zafer bien. Nou pa'nn dir kan ou pe dir Subhana Rabbiyal Azim, savedir ou ti pe fer erer par isi. Non, ou lir ou Subhana Rabbiyal Azim. Savedir ki kiksoz ou kapav azoute anplis. Alor, koumsamem, mo ti partaz avek ou yer, ki Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, kone sa, boukou parfwa, ena bann kiksoz vremem pa kapav vinn dir lor mikro tou dimoun. Parski tou dimoun zot nivo konpreansion pa parey. Mwa, ou kone kan mo vinn fer bann explikasion, mwa dan mo latet, mo fokis zis lor bann zenes plis. Me zenes pa vinn poz sa kestion la parski li konpran seki imam inn dir li, me gran dimoun ki parfwa pa konpran. E zot pa vinn demann mwa osi direk, zot pas par intermedier. Vinn demann mwa, mo explik zot. Ann, mo pa, parski ki fer? Mwa, mo pou explik enn zafer, mo bizin pas par dimoun la, dimoun la pou al dir dimoun, pe pas dimoun la pou al dir dimoun la. Plito dimoun konserne la, vinn dir mwa, mo explik dimoun la an personn, parski mwa, mo kone kouma pou explik li. Nou dir yer ki Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, li'nn aprann avek so nana Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dua Qunut ki lir dan namaz witir. Nou'nn partaz sa. Be noumem nou'nn al madrasa depi tipti, seki ou lir la, nou osi nou'nn aprann sa, nou lir. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruk. Seki ou lir la, mo pe dir ou sanz li, mwa. Mwa, mo pe dir ou ki Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, li'nn aprann sa dan so ti laz avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E lerla mo'nn dir ou, mwa, ki depi tipti, akoz nou pa'nn gagn lokazion aprann sa deziem la, nou'nn konn zis sa premie la. Alor, aster mo dir, alhamdulillah, nou ena fasilite pou nou bann zanfan, pa kouma dir enn zanfan pe vinn aprann dan madrasa. De mo montre li toulede dua. Li pou ena enn swa. Li anvi lir toulede dan so namaz witir, li gagn drwa oubien non? Li gagn drwa. Li anvi lir enn sa namaz zordi, demin li anvi lir lot la. Li ena swa. Be nou, ki mo rod fer ou konpran, Ahl Sunnah wal Jamaah, nou, kouma dir, nou namaz, boukou bann kiksoz ki nou ti kapav lir ankor, seki dan, mo pe dir ou bann kiksoz ki nou'nn fabrike, nou pe met la, non. Dan hadis ena, Rasoul sallam ti ena labitid lir sa bann zafer la. Me, kan bann oulama inn prepar bann liv lor namaz avan, akoz pou fasilit li pou bann dimoun, zot pa met boukou dua. Zot met enn, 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 enn. Me la, nou pe viv enn lepok 2026, kot mo pa pe fer fas ek enn zenerasion ki pa edike. Nou pe fer fas ek enn zenerasion ki edike. Li kapav aprann. Akoz sa ki mo'nn dir, nou mont level nou madrasa la, nou bann institision, nou mont level la, dan plas zanfan la, li konn enn sel dua ki li kapav lir dan so namaz, li pa ti pou bon si li konn kat, sink dua. Alor la, lavantaz sa mo'nn dir ou la, la ki pou ena, li aport plis konsantrasion dan namaz la. Alor, parmi, mo'nn donn ou enn konsey, enn tips ki kikenn kapav fer li, li bon. E mwa pa inpoz lor personn, mwa. A okenn moman pa pe dir ou seki mo pe dir la, alor seki ou ti pe fer avan, napa bon. Me bizin kler la, hein, mo fini dir bien. Prosenn fwa, kan ou ena enn kiksoz ou pa'nn konpran, pa move mwa. Mo kontan kan dimoun vinn zwenn mwa an personn, vinn demann mwa. Parski li fasil pou mo eklersi dimoun la. Ou konpran? Alor, nou pa'nn dir ki sa dua ki ou ti pe lir dan namaz witir la pa bon, la, okenn moman, zame mo'nn dir sa. Mo pe dir mwa, Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, get, depi so ti laz la, ziska li'nn vinn gran, li'nn aprann sa avek so nana Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Imam Bukhari, malgre Imam Hassan ti ankor tipti, inn pran sa hadis la, met dan Sahih Bukhari. Pou montre ou, Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, so daraja opre bann muhaddis, dan ki level bann la met li, ki malgre li ti ankor zanfan, me inn pran hadis ki li'nn raporte, inn met sa dan Sahih Bukhari, me anmemtan li zoli dua la. E dan namaz witir, ou kapav lir li. Alor, nou prezant sa ki bien, parski mo kone ena bann zenn pou aprann. Mem dan masjid, mo ena bann zelev ki vinn asize la, deza konn dua la. Zot aprann. Alor, pou zot, zot pe benefisie ek sa. Alor, bann lezot ki pa ti kone, ti pa existe. Alor, lerla, anmemtan, zot pe gagn lokazion ekout li. Si ou trouve ou kapav aprann li, ou aprann li. Alor, dan roukou, profite. Ena bann kiksoz, par exanp, dan roukou, kan ou fini dir Subhana Rabbiyal Azim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid lir Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh. Ena plizier azkar ena, dan roukou ti pe lir, dan sajda si ti pe lir li parey. Be lerla, dan plas enn dimoun, kan li al dan roukou, Subhana Rabbiyal Azim, Allahu Akbar. Be kan li ena sa lot kiksoz la si pou li lir, li gagn letan pran inpe plis letan oubien non? Be kan li res inpe plis boukou letan dan roukou, so sajda si parey, li demann, li pli konsantre. Sa ki nou dir, li amenn enn plis konsantrasion dan nou namaz, Allah donn nou konpreansion lor la. Alor nou fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala gard nou dan muhabbat Ahl Bayt touletan. E Nabi Karim inn dir, Ahl Bayt, so lexanp, li parey kouma sa bato ki Nouh alayhi salam ti konstrir la. Ki selwi ki ti rant dan sa bato la, Allah inn protez bann la, donn gagn sekirite. E dan lepok kot nou ete aster la, nou dan lepok de fitna, enn lepok kot ranpli avek bann tribilasion, bann problem ki ena otour de nou, si nou anvi gagn najat, nou anvi res an sekirite, rant dan bato Ahl Bayt. Nou fer dua, Allah gard nou tou dan bato Ahl Bayt. Anmemtan, nou dir, nou, Ahl Sunnah wal Jamaah, nou kontan Ahl Bayt si, e nou kontan bann Sahaba Kiram si. Tan ki ou res lor la, ou amenn enn balans, touletan ou pou res ferm lor akida Ahl Sunnah wal Jamaah. Me si ou koumadir ou al pran enn so par, ou al koul lot la, la, ou al koumans tir bann move panse, alor la, li vinn enn problem, parski bann Sahaba, Nabi Karim dir, mo bann Sahaba, zot kouma bann zetwal dan lesiel. Pe inport kisannla la, to pran pou to swazire, to swiv li, to pou res lor semin hidayat touletan. Allahu Akbar. Alor, Allah donn tawfik. Mo remersie tou bann frer, san okenn distinksion, bann ser dan landrwa, bann paran, bann gran, bann zenn, sirtou nou bann zanfan, alhamdulillah. E isi, zanfan pa fer dezord dan masjid isi. Ete zot reponn bann kestion tou, parski nou, se sa mem fitir sa landrwa la. Se fitir sa basti la. Sa mo dir bann paran, amenn zot zanfan dan majlis. E taler la nou pe aprann, kote bann tifi pena. Pa vedir pena zanfan maktab tifi, ena. Me si mo pou dir kiksoz, ou pou dir mwa, be imam, ou pe koz kiksoz ki pa bien. De mo sagrin, mo kapav dir mwa pena okenn tifi maktab la, la. E pourtan, ena enn ta tifi vinn maktab. Ki'nn arive, kisannla pa'nn amenn zot la? Paran pa'nn amenn zot. Me sa bann tifi la, demin kan pou marye, li pou konn Ahl Bayt, li pou konn Karbala, be li lwin avek sa lansegnman la, be kisannla ki fotif ladan? Be se so paran ki pou fotif la, la. Sa tifi la, li pa kone, li demin li al kont enn garson ki kontan fer zafer gamat, tousala, tam-tam, sa bann kiksoz ki nou pe dir pa fer la. Kouma li pou kapav anpes sa? Demin li pou ena enn zanfan, li, kouma li pou kapav anpes zanfan la, dir li pa bizin fer bann zafer la, kan li mem li pa konn so listwar? Alor mo dir bann paran, asim zot responsabilite. Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tou jazai khair, dan dunya osi, dan kabar e dan axirat. Inshallah, demin dan Jum'a, nou pou kontign explikasion apre Karbala ki finn arive exakteman. Tou le lane nou pou abitie explik sa, me demin nou pou explik a la limier de bann referans otantik ki'nn arive apre evennman Karbala. Demin dan Jum'a nou pou explik sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Nou deboute pou fer salat wa salam. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. Kost li pre, we, kost li pre ki to labous. Apre li bien. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پیارے نبی کی ذات پر، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے۔ پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے۔ سرکار دو جہان پر، سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جگہ رہے، جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جگہ رہے۔ یا رب میری دعا ہے، یا رب میری دعا ہے، میری ماں وہاں رہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگہ رہے، جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگہ رہے۔ یا رب میری دعا ہے، یا رب میری دعا ہے، میرے بابا وہاں رہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ اللہ کے شیر حیدر، اللہ کے شیر حیدر، کرار پر درود۔ اللہ کے شیر حیدر، کرار پر درود۔ حضرت حضرت حسن حسین کے، حضرت حسن حسین کے کردار پہ درود۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام۔ السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین۔ جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جس کے بھائی کو زہر پلایا گیا، جس کے بچوں کو پیاسا ستایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام۔ میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام۔ السلام یا حسین، السلام یا حسین۔ جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا، اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا، جس کو تیروں نے سلنی کرایا گیا، جس کی گردن پہ خنجر چلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام۔ میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین۔ جس کی ماں فاطمہ، جس کا بابا علی، جس کی ماں فاطمہ، جس کا بابا علی، جس کا بھائی حسن اور نانا نبی، جس کی ماں فاطمہ، جس کا بابا علی، جس کا بھائی حسن اور نانا نبی، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام۔ میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الفاتحة. Deuxième fois, سورة الفاتحة. Trois fois قل هو الله أحد, avek niyet isal sawab pou bann shuhada Karbala. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. يا رسول الله، انظر حالنا، يا حبيب الله، اسمع قالنا. إنني في بحر هم مغرق، خذ يدي سهل لنا إشكالنا. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ اللهم يا ولي الولاء، يا سامع الدعاء، ويا كاشف السوء والبلاء، اشف عنا القهر والمرض والوباء والطاعون والقحط والسقم والفجاع بالنبي محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسن المجتبى والحسين شهيد كربلاء. یا رب، یا رب، یا رب۔ یا الٰہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے۔ مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے۔ حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے، کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے۔ دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, demin merkredi, lazourne 10 Muharram. Mo ankouraz bann frer, bann ser, si kapav gard sa roza la demin. Allah pardonn enn an so guna sa. Seki gard zordi, li kapav gard zordi demin. Seki gard demin, li gard demin ek samdi. Allah fer koboul, inshallah. Nou dir daroud, Juma, salam. اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. رضينا بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا قيما وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما ونورا وهدى ورحمة وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.